dur. Devam et. Doktor! Sakin ol. Yettim. Tam 78 ülke, 5 kıta gezdim. Sonunda haftanın 7 günü, 24 saat kesintisiz ilişki yöntemi için tekrar memleketime, Toroslara geldim. Laudaktır. Ya doktor, gözünü seveyim reklamı kısa kes. Biz sen kim olduğunu biliyoruz ya. Ah benim yüreği yanık Ali'm. Ali, hoş gel. Doktor, yandım bittim. Allah bana yardım et. Tamam. Otur. Hemen anlat derdini Ali. Hemen derdini anlat. Derdini anlatmayan derman bulamaz. Dök içine. Fantastik düğün istiyor. Bu durum tam. Sen bana düğün hakkında fikrini söyle. Ben sana beni ne kadar sevdiğini söyleyeyim durumu. Vallahi helal olsun doktor. Lep demeden leblebi anlıyorsun. Vallahi. Kilimanjaro'nun eteklerinde anlayış, içgüdü eğitimini geçen 3-5 adamdan biriyim ben. O dediğin yerde düğünler nasıl oluyor doktor? Tabii ki durgun göllerin sakin sularında. Gölde. Evet. Süper. Burada golden bol bir şey yok ki. Tabii su. Su ne demek? Su hayat demek. Bir ömür su gibi akıp gider. Bir bardak suyun 40 yıl hatırı vardır. Kahve değil miydi o ya? Sana yanlış söylemişler. Su gibi aziz ol sözünü duymadın mı? Duydum. Ha, ne demek aziz? Bilgili, engin, en sevilen demek, en değerli demek. Ya bu kız senden onu herkesten çok sevdiğini göstermeni istemiyor mu? Ha? Vallahi öyle istiyor doktor ya. Bak doktor, ben ona döner çevirelim dedim. Beni dövmekten beter etti. Döndü sırtın gitti. Bir daha gözüme görünme dedi ya. Döner. Ay, bu sana çok kötü döner Ali. Sen suda yapacaksın düğünü. O zaman bu iş sandalda olur. Olur mu olur değil mi? Olmaz bu çok güzel olur. Fevkalade olur. Fevkaladenin fevkinde olur. Yalnız dikkat et. Bismillah doktor, yüreğim ağzıma geldi. Ne yapıyorsun ya? Çok sıkı tutacaksın kızı yüreğini. İyice bağlayacaksın sandalın ipini. Yoksa aşkın boylar gölün dibini. Aman doktor, ağzından yel alsın. Öyle bir şey olursa yandığımın resmidir bak. Sen zaten aşk ateşiyle yanmışsın Ali. Senin çaren gölün mavi sularında. Kızın gözünün rengi neydi? Yeşil. Olsun. Düşünsene. Gölün mavi sularında sandalda sana yeşil gözleriyle evet dediğini. Şahane be. Tamam. 200. Ama sen 20 lira ver olsun. Ya doktor, sen de hemen ceza kesiyorsun ha. Duygusal kırılmalarda anında ortopedik müdahale. Laudaktır. Hadi inşallah. Kolay gelsin doktor. Hey, Gideyim ben. hadi git bakalım.